Matam khara haukhre adubu nupa thokpa ngamdaba mathauna leitaba atangdi nungsi phongdokpa ngamda Santhalenbu lona nungsijaba natana upai leramde hanagum ngasisu metric exam result out oiba numitni atangbadi masana fail orani khangzarabanina kaisu thawa sabidre Rita amadi loyasu adumangai fail orani haiba khanglabani Santhalendi manau nupi exam thakibadugi pau khangningduna call torami Kulana Marop kari lere Santhalena Aini baba Kulana Ihe isa thoibi kay haininge nangbo Santhalena Baba akoy nanawdo pass tawraba Kulana tawre first division da Santhalena Asingkira yamarawe dudi nanaw leitra wari amta sagi Kulana Laye pailake ngahak ngayu ko ngahaki matungda sananusu phone paidai hello chiche Santhalena nanaw congrats sananuna thank you chiche ado aigi ngasi asuyam nungaiba numitida chiche nang leramadi kyam nungaini aigi nungaibase mapung iphapha-dabagum tawe Santhalena angawbisidi ai leitrasu imatonga babaga leiridudi Sananuna moini ado che handakti nang karam kanda mu lakani Santhalena exam loiraga laki ado nang di kay school da tamdoraba Sananuna khangde khara phaba amada tamge khalini Santhalena afabada tamuko hojikti 11 karadawni larikta thawai yam yauroko natradi nangna doctor oininglido oiba phangjaroi Sananuna Sidaidi ay lai kana para doini ado che kaygino nangna chatkhraga phone su suntaw tobirakte babaga imaga nungsidrasu ai phaudi nungsibiba yaina ai su nungsidrabo che Santhalena is irem khaki inawbu kaygi nungsidani ai su sangdabagi phone tawroktabani aina sangba matamdana amuka kalaitaba Sananuna ado handakti aina che nangse yaksangda ladi phani khalaga lakpide Ekoina thabal sile nangdi amu phau thabal chongba yengdri haibado ekoina silabanina chonghange tawraga lakti nabu yam phatte Santhalena aisu sida chongina Sananuna I asengi chongbrane che Santhalena chongi indomchana chonghale Sananuna nungaibra Santhalena haitabanina nungaiti Khragra higi tawra kanda kakagi machanupaduna changona hairakpadagi adum changi Sananuna is madi kegi sangu hairiba Santhalena aina khangbrani dubo Sananuna hais magido kainom khalamdana Santhalena haibiriba angangna irang yam pharibanine Sananuna summalakpa Santhalena angang ni he Nogi lengaga oramgadra aina hale Sananuna haima aidi ahan oraboni nguri Santhalena nate kuina pau phaunarudraba matung machil manau anidu awanungai wari saduna nokhedana yanungsina wari tauri Santhalensu manau nupiga wari saba mikupsida sangsargi awaba pumba kaukthobagum tauri miema isau langlap tawna hai nang kai dori hausiphau ha Sananuna chichega wari sarambane ai exam pass tawbra haina hanglaiba miemana nang pass tawrena medium du da hairaga kai kana nabano ha nang nungsibagi hanglakpo oramoye fail oramadi phani khandana hanglami bani Sananuna oh ima phatabi nang sibu afaba khitasu khanbatamo miemana kadai phone ga du piro battery pamui asi hairaga phone du satmulaga kakchatki Santhalen wa amapau makata bangam haude mamaga manau nupiga sanaba waridu taraga Santhalengi thamoida khara khasik nuaitaba phause adubu thamoi nungda adumak losinduna thamde thamoigi mamisu maithongda tarakdanaba haisingna losin kirami loyasu yen leiruduna hanjilai Santhalen ubada loyana nandom salai khibra bema
Santalena, "Au kaka, laikibani." Loyana, "Oh, yen leirakpani, yen thongba chasing asidi." Santalena, "Kaka, se phone." Loyada phone du pirami. Loyana, "Wari sanaba loirabo?" Santalena, "Loiri kaka." Loyana, "Sananu di pass tawre haibro?" Santalena, First Division da pass tawi hai." Loyana, "Nungai saramganida nakoi babadi." Fail oi malaasu laithorei haibaduni. Ngasidi Loyasu machanupada karisu haidri. Rita su tumina leire. Numidangi chai singchanaba langli. Henzang haurobanina chakloi phatringaida Loya amadi Atang su ngaiduna leire. Atangna, "Henzang manam ya nungsihe ngasidi." Loyana, "Manamgadu susut namlaga yengu kaya nungsige haibadu." Atang su haibaga susut namduna yengi. "Wah, sathina nungsibo." Loyana, "Fail oibagi ensang hauba thongpada manam asuk nungsire. Pass tawbagi thongladi kamdongni amta khallu." Atangna, "Mathangdadi soidana pass tawradawni." Ritana, "Nangi mathangse sidri phawba adum hayu ibungo." Atangna, "Mathangdadi sure pass tawni." Loyana, "Nupa masa already haikibo wa ngakpasu tamune." Atangna, "Ngaktrabo?" Loyana, "Ahan batharakpadaini mathang hairaklishi. Handaka ahumlak sure pass tawbrane." Handakti Atang tumina laikre. Mayam pulap chak chaba haure. Ritana, "Moi pabo, bhemagisu phone amadi leibisidana." Loyana, "Aisu khalamini. Fazaba yam thoini hojikse. Nupi masana paibada fazadauba yam yoli. Fazaba ma leithoksi." Atangna, "Kai kandabda phone kaina pailunu. Mise phone pairdi irang hite henjalapani." Ritana, "Nangna khangbasina metric fail pictu nang phau paire. Nasi sidi kai gi pairoi doiba." Santalen tablapna, "Kaka, inomsa leibinuda. Aingonda phone gi darkar su leite. Darkar lerakpa matamda kakaga inomsa gi phone do adum sisinarasu yai." Loyana, "Darkar leitrabasu amadi paiba phai. Sathopa matamda phone yaudabasi nungaidabani. Athu akai haiba amasu lakani." Atangna, "Mi masana painingde hairi matada leidoi koitan tanai. Leige hairaga aigi oina leibiyo." Ritana, "Nangi phone legedaba pesado imagi makeup oina leithoke he." Atangna, "Hanuri duga kesa ningri duga rasi yaukidre." Atang Santalenda amuan silaga, "Hayapang, nang painingdrasu lehelo aduga ipaige." Santalen su nofet tongna Atang de yenglei. Mathanggi numitni Atanga manazaba magi marupsingsu laktuna fail oibagi nungaiba fongdokli. Hiksanna, "Ai khangaba noisu fail oiramni se. Aduna bo ngarang kayam haibiraktrini." Hitlerna, "Nangdi yam khangalina." Hiksanna, "Tumba singdo aingonde kaisu hende su khangjaba." Pakpana, "Noi hum mi oiroi ko adumai tawradi." Atangna, "Yare bungo nangna 12 ta khoi ngairamoko." Pakpana, "Fani nanai ngaijaramge." Maite ekhoi gi harau kumaisi loiba naide. Ama loikibaga ama mathang hekta laksili. Lamtagi yausang loikibaga sajibugi noma panba cheraubasu amuk yaurakle. Ngasisu amu Atanggi leikaida thabal leirami. Mahausadi Atangba thabal mafam thibada awaba oiribani. Adubu kumsidi thabal leitabada thoina harauba pokhidre. Yumthong khudingda ayuk yenda anganbadagi mathelu koi langduna anauba sahibu taramna uknari. Ritagi imungsu cheraubugi langli. Santalen amadi Ritana chakumgi thabakta mai onsinkre. Ayukta mathelu koi meyam ama sasilaga nungthilgi matamdana manang nakpada leiba chingda chingkaba
Numidangi matamdana lekai-lekai-da thabal chongbana cheiraubagi mapung phaba saktamni loya khoisu chai sing chathokladuna chingkaba chaluduna halakle Ritana isaga se wabana loireda horen thabal chongbaga ngamlaroi Loyana karino mama nangbu thabal chongdoribrane Ritana chongthadoribani Loyana diye duga ngamdoriba haibani Ritana ho atei te ngamdrasu thabal kauthaba phaudi ngamni Atangna ima nangse irang yam phai kamai torino Ritana na oringai sida masigumba si yaudana hayeng hanurakanda yauba yaba natene Atangna adubo haiba henmaleba Ritana nui napana saga wari sabase mutka loina saithokre bemaduna mathaka khraba horen indoba phise ayen tausi hairaga Atangna ama sisu chongdoiro Ritana chonghandoini Atang isau langlap tongna Ima nang nathanda chong yadro mi asum horisi kaigino ima na namdana irang phandore Ritana I kaya danu yengune mase Atangna phagi nate thabal chonghan be yaroi Ritana ibungo nasese leisabini college kari ngaida inkhalakpa matam sida nupa thiaudana karamba matamda thirudoino Atang khon kan khalai ma sida laik tambalairo nupa thibalairo ha Atang su mana nganglibadu masana gyan taba nate khangai haidokhibani adubu haidokpa loikraba matu gyan khangta tarai ikai khangdagi mathakta tumina kakhalai amoksu mathamoida mathanta khanjei khantha haudana mana haidokhiba wahaina mama mapa anina chingnaramgadra haiduna Santalen gi kada haife chepthaduna yengi Santalen di lairik yengduna lairami Atang mathanta soli nang asi hek thabal chonglaba aina kaidoge ngo Numidang wairam oisilakpadagi Rita su makhelangba horakle Rita na makhelangba uraga atangi thamoida sauningba asum hengalakli Rita na tangba nasedo kumom ta hairuso Atangna kaigino Ritana loisilasi hayo Atang mamit pairap mamada yenglamlaga mathakta prapro kakhatki Fai amase chongi chongdi yenge thabal yam chongning braibu thik toge Atang iti khangloidrado Atang prap Santalen gi kada changlai Santalen di humang sawi haiduna iruzarubagi phanek phidon chingkhatuna tholakpaga mapa sap chanare Atangna as kari matawnege Asi haiduna mamaidu phatlai tholaga amuk thoki Santalen di ikaibana loire asigi kangsasina kaiginoi kadaga changaisna Santalen thongdu gamlauna thingsilli thongsin mayada lepliba Atangna oi loibaga thonganglo aina ga sanadauba wari am lei khangbra somda manungdana amana porok soli sanada wari lei kaina Atangna wahai atiba haisadre haibagi wani makoyani phasana londinaba natribanina Santalen di Atangbu kaya hainaramde Firol sesin baloiraga Santalen na thongdu hanglai Atangsu problem hekta hosilai phamungda sat hekta phamdei Santalen di laptakna lepi Atang yam thongna phana nang thabal chongdera Santalen karimta khumde Atang khon kalapna Hei napongbi thabal chongdera haiba Santalen na chong Atangna kaino chong haide ha Santalen di hainadabana loire Atangbu puning batansa yaurakle phamlambadagi Atangsu satlep khalai Santalen da michana na yengi Santalen di ikaibana loire michana bangamdaduna mamaidu phatphat laithoi Atang khonjel taplapna horen thabal chongba yaroi khangabra hek chonglaba aibu phatte hainu imana hairasu chongba yaroi kaigumba aina haise yadraba nangna tai charoi Santalen na aidi chongnina Atang khon kalapna nangna nupa myamga nongnotana thabal chongbado ai mit yam nai khangbra Santalen na
Nangdi kegi nariba. Atangna maram lay aina aisini thabal chongba yaroi. Santalena aidi chongni na khankre. Atangna nang thabal yam chongningbra ha chongningbra nang khatpa kyam pamge ha nangna chongningla atopam phomda chalaga aiga chongnusi sidadi chongba yaroi nangna nupaga thabal chonglaga ai mi haninge tawe. Amuksu khangai haidoki. Santalendi mamitu laukthokuna atangda ngakna yenglai. Atangsu gyan khanglaklai. Santalengi mamangda ikaibasu phaurambi. Atangna imana kumo haibane. Adu hairamlaga atang kadudagi praprap thokirami. Atang thokibaga Santalen phamungda phamduna atangna hairamba wahai aduda wakhal thadai. Atangna hairamba wahai duda mathanta thamoida chingnaba phaurai. Mana thabal chonganu haibagi maram Santalen khalubada tu chungba phawi. Amuksu khali atangna chamna haiba oramgani haiduna. Atangna haibagi matung inna Santalen su thabal chongdre. Yengbadi chatli. Ritana thabal chongli. Santalen amadi atangna punna thabal yengminari. Aina haiba illabani aigi thamoigi entenaga magi thamoi entenaga phaunaramale kaina. Mathanta mutka sagacharaduna atangdi momon noksari.